dilaksanakan dalam tertib beserta protokol ketat. Pada partai semifinal kedua malam hari ini yang akan saling berhadapan, Ambon Naga melawan Harimau Lele. Ambon Naga dengan kostum berwarna merah, menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Noel nomor punggung 14 bertindak sebagai kapten tim, Jimrut nomor punggung 3, Edgar nomor punggung 5, Dani nomor punggung 9, Usken nomor punggung 6, pemain cadangan, Sul nomor punggung 13, Jorgen nomor punggung 7, manajer Alfa. Harimau Lele dengan kostum berwarna orange biru, menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Onas nomor punggung 1, bertindak sebagai kapten tim, Juan nomor punggung 10, Frankie nomor punggung 4, Hengki nomor punggung 11, Tommy nomor punggung 8, pemain cadangan, Pedro nomor punggung 7, Federico nomor punggung 9, manajer Septa. Wasit yang akan pertandingan malam hari ini, Pak Bosi dibantu asisten wasit 1, Bung Ayen, asisten wasit 2, Bung Michael. Langsung datang, Dani. Sabar. Datang. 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 Ada bola. Satu, satu, satu saja. Tangan Eka. Atas. Tadi. Lebih sabar saja. Tetap. Tengah-tengah, Us. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Ambo Naga, keluar Edgar nomor punggung 5, masuk Zul nomor punggung 13. Jorgen, Jorgen masuk gawang. 5. Gol pertama dari Aimoluelo dicetak oleh pemain nomor punggung 11, Hengki. Skor berubah 0-1. Skor berubah 1-1. Jorge, Jorge, Sopi boleh, Sopi, suara boleh, Jorge. Suara boleh, Jorge. Tenang. Weh, iya. Mama U. Mama U. Ini belum satu peringatan nih, Bang. Bicara banyak malah semua itu. Final pemain. Hah? Tim terakhir. Tim terakhir, kan? Berapa nih, berapa? Di atas, di atas. Us. Tapi kita dapat apa? Biasa. Kita udah dinginan. Hah? Ini nanti, Bor. Apa ini? Mana su miras? Wah. Lagi, lagi, lagi. Lagi. Di atas. Itu, itu. Wih, beta kira mo deng dada tu. Beta kira deng dada. Terus. Aku mau kalah. Biar kau salah kau. Oh iya, orang tu tahu. Ana, mari ke sini sih. Ini. Weh, mahal, Bu. Mahal. Patong, perahu. Sabar. Dia dengar suara di atas tuh. Dia nonton olahraga kamu. Dia di YouTube ini dia. Nanti boleh main lagi sih, bawah soalnya. Masih terjadi pergantian pemain dari Aimoluelo, keluar Tommy nomor punggung 8, masuk Pedro nomor punggung 7. Kasar, kakasa. Ambil di atas. Ya, aku apa itu? Halus. Di mulut suara, di mulut suara sakit. Hamir bawa 34 hari. Dari yang acur dua kali. Dua kali. Dia jual rampa dulu kan? Oh. Kalau ini jual rampa. Jual rampa. Oke, sepatu perahu. 33. Oke, oke, oke. Ala, lihat terakhir. Turun, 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 turun. Awas. Babak pertama selesai dengan skor sementara 1-1.